כי תישא את ראש בני Israel cuando le ves la cabeza de los hijos de Israel. No dice cuando los cuentes, dice cuando los eleves, porque ante el Eterno el ser humano no es número, es carga sagrada, levantar al otro o quebrarlo, es una decisión diaria. No hay autoridad neutral delante de Hashem. Neshama, aliento, alma viva, cada vida respira el soplo del Altísimo. Por eso cada uno trae Kofer Nefesh, rescate del alma, no como pago, sino como memoria. No te perteneces, fuiste confiado por el Elión. Seitenu, esto darán medio shekel, ni más ni menos, todos iguales ante el justo juez. Fuente de agua, antes de acercarte, lávate. No solo las manos, sino el corazón, lo sagrado. No se imita ni se negocia, la santidad se guarda delante del santo. El pueblo espera, la espera pesa. Moshe no baja, el silencio quema y el oro, regalo del Eterno, se vuelve sustituto. Egel Azav, el becerro de oro, no negaron a Dios, lo redujeron, buscaron lo visible sin esperar, sin transformación. Las tablas caen porque una Torah sin corazón rendido no puede sostenerse. Vayajal Moshe, y Moshe intercedió. El verdadero pastor no huye, se coloca entre el juicio y la misericordia. Selijá, perdón, el perdón restaura. El camino se abre cuando el corazón se rinde. Hareni et kevodeja, muéstrame por favor tu gloria. Y el Eterno responde: no verás mi rostro, pero verás mi espalda, porque el ser humano entiende cuando mira atrás y descubre que nunca estuvo solo. Adonai, Adonai, el Rahum Vejanu, compasivo y misericordioso, el Japaim, lento para la ira, Verav Chesed Ve'emet, grande en amor y verdad, aquí descansa la Torah.
misericordia fiel del Eterno. Cuando levantes, no hagas ídolos con tus miedos. Levanta al caído, cuida lo sagrado. Adonai Elohim, Adonai nuestro Dios. Recíbenos otra vez, restaura tu Torah en nosotros y enséñanos a caminar con fidelidad. Amén.